Serye mga retrato el takaba imbia aura na estasyon del TV11. Estos mga klase del proyekto kita abla sila. Falso ya. Ya abandona. Ya crea sin konsultasyon. Y el mga proyekto que bueno el intensyon. Pero no hay ni mga safety warning device para con el mga motorista que posible aksidenta como este retrato desde un concerne persona que este proyecto na drainage, aliparte na baliwasan intersection, que el warning signs palo lang, isilegar el de noche, tormento para inkontra. Mas temprano, el alcalde de la ciudad María Isabel Clímaco Salazar ya expresa disgusto con el Department of Public Works and Highways con el manera del agarrada del mga proyekto na syudad como aliparte na baliwasan Muret donde mga kabilya del drainage system taman nga nga na publiko ita imbita desgrasya hasta el aligaw no hay koordinasyon na gobyerno lokal na bungkada del camino na Kalye Campaner. Maskin buenamente warning signs na kalye, alambre lang el yapone, ke imposible dayon para mira el motorista, imposible kay pa na kamino. Asigun pa con el konsehal Jawo Jimenez del Committee on Disaster na konseho, mas de un sako ya asigun el karta o abiso para del mga kontraktor el ya ase sila. Pero ni uno de estos no hay puede poner atensyon el propio ahensya. Gusto ko el observation de ustedes, del público de aton, hindi lang ang sinadebe el warning sign, especially if it's a DPWH project. Tamira man kita when you're sina otro lugar kita na mga tamira kita si tiene mga proyekto kompleto se. Sí. Tiene signages hasta luz si de noche, tiene Sí, si correct. Deflectorize Sí. usually. Sí, tiene kat luz, bumbilla. Para klaro ka del mga vivientes. And this is very sad, no? And we're not expecting this from DPWH. Although mas antes ba, si mira to mga proyekto del DPWH, at siya kita sa problema. Mucho concerns. Ya promete el contractor para cementa este día con el Calle Campaner, siendo ya no tal mga negosyante del lugar. Como ya deja con este tamanhaya por cuantos días, después que bunka sila con este desde pasado semana. Ta continua pa siyempre man monitor el news team con el otro pa mga proyekto como na Ground Zero, que por cuantos años ya, como no hay kabada el asida. Tiene pa otro mga proyekto na otro lugar, kaya deja lang abandonado el mga kontraktor después alagaumente, saka lang con el mobilization fund. Albert Luna, Dateline Zamboanga.